الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Жакъа къуялъ кӀвар бугелдасан бихьулеб ккола нижеца нужее бицизе аш-ШагӀравиясул ккараб къиса, жив Америкаялъул Калифорния абулеб штаталъул Сан-Франциско абулеб шагьаралда жив вугеб заманаялъ. Гьесда цӀехолеб буго мусташрикъас, ай востоковед абулев чияс, Къуръаналда бугебщинаб жо сахӀихӀияб, кьучӀаблъун гьеб кколищин абун. Египеталъул гӀалимчи ШагӀравияс абула кинабго кьучӀаб бугин абун, ишкал жиндилъ гьечӀебги бугин абун. Цинги цӀехолеб буго мусташрикъас, востоковедас асда, щейилаха Аллагьас капурзабазе бусурбабазда тӀад кверщел гьабун бугеб. ХӀакъикъаталда Къуръаналдаги хъвалеб букӀун бугеб хӀалалъ, Сурату Нисаалъул 141 абилеб аят кколеб гьеб: «ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا», Аллагьасила капурзабазе гьабизего гьабиларила муъминзабазда тӀад кверщел батизе нухин абун. Гъос абула гъосда, хӀакъикъаталда кверщел батун бугеблъидалила, щейила Къуръаналда гъодин бугеб абун. ШагӀравияс гъосда абулеб буго, Къуръаналда хъвалеб бугила «على المؤمنين» абун, хъвалеб гьечӀила «على المسلمين» абун. Гъос абулеб буго, батӀалъи щибила муслимин абунги, муъминин абунги, гьелъул батӀалъи щибин абун. ШагӀравияс гъосда абулеб буго, гьелда кӀиялдаго гьоркьоб батӀалъи бугила. ХӀакъикъаталда, гъодинабго аят букӀигун цадахъ гъов востоковедас бачичӀониги, «وكان حقا علينا نصر المؤمنين» абун Аллагьас абулеб буго, жиндида хӀакъаблъун бугила жинца муъминзабазе бергьенлъи гьаби, гьезие къуват кье, Сурату Румалъул 47 абилеб аят. ШагӀравияс гъосда абула, аяталда жаниб хъвалеб бугила муъминин абун, хъвалеб гьечӀила муслимин. БатӀалъи щибин абидал, ислам гьеб кколила как, ислам гьеб кколила закат бахъи, ислам гьеб кколила хӀеж, ислам гьеб кколила кӀал ккве, ай исламалъул кинабго бицула гъосда. ХӀакъикъаталда гьеб бугила ислам динияб сурат, загьирияб, жанисан жиб букӀинеги бегьулеб, букӀичӀого букӀинеги бегьулеб. Аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда аскӀор чанги мунафикъзабаз как балеб букӀараб мухӀканаб куцалъ, амма жанисан жодоца авараг жиндалъун вачӀараб диналдехун инкарги ккун букӀун бугеб хӀалалъ. Чанги чи хӀежалде ине бегьулев вукӀун, ихтилат-кепалъе, рахӀаталъе, гьединанго гӀадамал жува-хъуваялъе, амма иман щиб жуйин абунани, иман гьеб ккола тавбу гьабун чи вусси, Аллагьасда цеве жив гӀуди, жив вукӀи Аллагьасе жинца жиндир гӀубудият, лагълъи загьир гьабулевлъун, жив вукӀи тӀукӀа чӀечӀого жинца Аллагьасе рецц гьабулевлъун, жив вукӀи жинца лъикӀалдалъун амру, квешалдалъун нагью гьабулевлъун, жив вукӀи жинца диналъул вацлъи щула гьабулевлъун. Аллагьас Къуръаналда хъвавха: «إنما المؤمنون إخوة», хӀакълъунго муъминзаби ихвал, вацал ругин абун, абичӀо «إنما المسلمون إخوة» абун. Щайгурелъидал, ислам жиб загьиралда ислам бугониги, батӀиналда жаниса 100 батӀа-батӀияб жо жинда нахъасан чияс тӀалаб гьабизе жиб бегьулеб букӀиналъ. Жакъасеб къуялъ бусурбабазул ислам буго. ХӀежалдаги нилъеда хӀеж гьукъизегӀан чанго миллионал рихьулан, Ва гьединанго нилъеда исламалъул цӀаралда гьарулел батӀа-батӀиял жал рихьула, ифтарал абун рихьула, исламалъул цӀаралда гьабулеб нилъеда закат абун бихьула, фондал абун бихьула, цогидаб бихьула, амма гьеб ккола ислам. Амма иман абунани, нилъеца бицухъе, иман гьеб ккола хӀакъикъаталда чи жанисан ракӀ-ракӀалъ хӀелун гӀудун жив Аллагьасде вусси, Аллагьасде жинца реццаби, Аллагьасе реццаби, Аллагь жиндие кьунщинал нигӀматазухъ жинца жиндир гӀубудият, лагълъи Аллагьасе жинца загьир гьаби. Гьелъ гьеб иман цӀикӀкӀизе кканани щибха чиясе къварагӀулеб? Мисалалъе босани, нилъецаги абулеб бу: «Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммадур Расулуллагь». АсхӀабзабазги абулеб букӀана: «Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммадур Расулуллагь». Щайха дозул иман цӀикӀкӀараб букӀараб, щайха нилъер иман загӀипаб бугеб? Дозул заманиялъ тӀухьдул рукӀичӀо гӀакъидаялъул, нилъеда бихьулеб бу дозул иман цӀикӀкӀараб бугеблъи, нилъер заманиялъ гӀакъидаялда хурхарал гӀемер тӀухьдул руго чанго томазул, гӀакъида нилъер загӀипаб буго, жиги-жуги дагӀба-рагӀиялде буссарабги буго. Нилъеда лъазе ккола, гьеб ла илагьа иллаллагь абун бугеб первоначальный иман, зародыш абизе тейила, гьеб жо жиб гӀезе кканани, гьелъие гьаризе кколел жал рукӀи. Мисалалъе босани, иманияб мугь ракьулъе рехараб гӀоларо, доб мугьалда тӀад жо бижизе кканани, долда тӀад хӀалтӀиги гьабизе ккеларищ? ТӀуцебесеб эргаялда чияс жинца пикру хӀалтӀизаби, жив вукӀунгутӀи хӀайван гӀадинан, кванана, вегана, вахъана, тӀукӀа жоялъул жиндие ургъел гьечӀевлъун. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъару ХӀираалде улев вукӀана 40-40 къуял разе ва жинца гьеб бакӀалда пикру хӀалтӀизабулеб букӀана. Аллагьасулъ гуро, Аллагьасулъ пикру хӀалтӀизабизе гьукъараб бу, нилъер загӀипаб мозгалда гьеб кӀунгутӀиялъ, Аллагьас бижараб махлукъаталда нилъеца гьеб хӀалтӀизаби, ва махлукъаталдаса нилъ рукӀине Халикъ лъалевлъун, нилъер рекӀее магӀнавияб бихьи, магӀнавияб бичӀчӀи нилъее загьирлъизегӀан. Ва гьеб букӀана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀалтӀизабулеб ва гьеб хӀалалъул жиндихъе вахӀю босун Жибрил гӀалайгьиссаламги вачӀарав. Гьелдаго цадахъ жинца зикру хӀалтӀизаби, Аллагь рехсе жинца гӀемер гьаби, магӀнавияб тазкиятун-нафс бацӀцӀад гьабулеб нухалъулъе жив лъугьи, хӀакъикъиял гӀадамал жинца тӀалаб гьарун, жал къанагӀатал чи рукӀигун цадахъ, гьел рукӀаралги гӀунгутӀи, тухтер вукӀарав гӀоларевлъи, дов тухтерасул малъа-хъваялда нахъ жив вилълъине кколевлъи, дос хъварал дараби кагӀан кьугӀал ругониги дол гьекъезе кколевлъи, низам цӀунизе кколевлъи, гьеб кинабниги жо цӀунун хадуб, чиясе загьирияб черхалъе сахлъи хӀасуллъулеб киниги, рес гьечӀо магӀнавияб рахъалдасанги чиясе магӀнавияб сахлъи жиндие хӀасуллъичӀого. Жив вукӀунгутӀи цохӀо тарихалъ рахъарал вализаби, шайихзабазул кашфабазулги караматазулги бицун, цинги долдасан жинца ихтилат кеп бусулевлъун, цинги цо-цо дугӀабазул хӀакъалъулъ ругел хиралъалабиги цӀалун, цо кӀиго дугӀаги гьабун жинца, цо кӀиго жоги цӀалун жинца, хӀурулгӀинзабазул чанго къукъабазде къасдал кколевлъун гьечӀого, жив вукӀине жинца жиндир напсалъул лъикӀ жинца дабагъ гьабулевлъун ва жинца аврадал, вирдал хӀалтӀизарулевлъун. Щайин абунани, жиб-жиб тӀабигӀаталъе квешал тӀабигӀатаздасан жинди-жиндие рекъа-рекъараб вирд букӀи халабун, гъоб куцулеб куц букӀи халабун, гьел тухтерзабаз жиб-жиб органалъе жинди-жиндие хасаб дару букӀула, жиб-жиб даруялъе цӀарги букӀула. Гьел махалъ нилъее хӀасуллъула гӀелму, бичӀчӀи, лъай, дальновидность, Гьебмаха нилъее хӀасуллъула загьирияб, батӀинияб гӀелмуялда нахъ, ладунияб гӀелмуялда нахъ, нилъее хӀасуллъула ирадат, букьи, цо лъикӀлъи гьабизе букьи. Гьелъ абула, хӀал бугила цо жо гьабизе букьи, амма хехго тӀасай, макъам бугила даимго мун доб букьулевлъун вукӀи. Цо валиясухъе, шайихасухъе вачӀулев мурид, жинца жиндир кинабниги буцӀцӀи кьунила Аллагьасул нухалдейин абун. Дов шайихасда лъан доб хӀал букӀи тӀасаулеб, хадуб гъосул ракӀ бухӀизе бугеб, о шайихас абулеб бу, цо метерлъизегӀан чӀайила мун. Нахъасеб къоялъ вачӀула гъов чи, Аллагь разилъагийила дудаса, Аллагь чӀаго тагийила, жив вуссанила гъолдасанин абун, ще, гъо букӀун гъосул хӀал. Макъам букӀарани, макъам букӀизе букӀана кидаго хисулареб жо. Гьелъ гъоб авал жинца мухӀкан гьабидал, зикруги фикруги жинца хӀалтӀизабидал, Аллагьас инсанасе кьулеб бичӀчӀи букӀула, лъай букӀула, гӀелму букӀула. Цинги гьелда нахъасан чиясе хӀасуллъула ирада, лъикӀлъи гьабизе букьи. Гъов жив нахъ чӀвадулел хасал, жиндехун батӀиналда тенкулел фикрабаса гъосул ирадат, цо лъикӀлъи гьабизе букьи бергьула, гъов вукӀула сунцаго нахъ чӀваларевлъун, гьебмаха гъов лъугьула гӀамал гьабизе, хӀалтӀи гьабизе. Гьелъ нилъеца абула, бусурбабаз гӀамал гьабизе ккола, бусурбабиха малъухъе рукӀизе ккола, гӀамал гьабизе кканиги, малъухъе рукӀизе кканиги, зикруги къварагӀула, фикруги къварагӀула. Гьелъго машина ине кканани цин заводит гьабизе ккеларищха? Машинаялъул свечабаз искра кьезе ккеларищ? Бензин бацӀцӀадаб букӀине ккеларищ? Ясул мисалалда бацӀцӀадаб хӀалалаб квен кванан авукӀизе кколев киниги, гьебмаха жуула берцинаб куцалъ. Гьедин гьечӀебгӀан заманиялъ щибха букӀулеб? Гьедин гьечӀебгӀан заманиялъ кинабго жо букӀула цинги сурат. Гьел тӀарикъаталъул машайихзабаз хъвалеб ккола назмабазда жаниб, ислам диналдасан загьирги къачӀан, батӀин чӀунтаниги кӀвар гьечӀеб гӀасру. Жакъа гӀаламул исламалда, исламалъул цӀаралда гӀемераб жо бихьула гьабулеб. Амма по реальности абухъе, хӀакъикъаталда нилъеда бугеб жо дагьаб гурони батуларо, ухуват-вацлъи батуларо. ХӀакъикъаталда цӀар гьечӀони ресалда вуго мискинасда гурхӀел батуларо. Ва гьединанго тухум-кьибилалда гьоркьоб гьуинлъи батуларо. Хъизан-лъималазда умумузда гьоркьоб тарбия батуларо. Ва цогидаб батуларо. Щай батуларе? Щайгурелъидал нилъеца авалияб фундаментал щула гьарунгутӀиялъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьелъ Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандариясул хӀикам ккола: «Ал-агӀмалу суварун къаиматун», гӀамалал ругила суратал, статуяби, «ва арвахӀугьа», гьезда жаниб бугеб рухӀ, «вужуду сиррил ихласи фи», гьелъулъ бугеб магӀнавияб ихлас, ракӀбацӀцӀалъ, гьеб ихлас гьечӀолъиялъ нилъеда гӀемер жо бихьула гьабулеб. Амма гьелдасан умматалъе лъугьулеб пайда нилъеда цӀакъ къанагӀат гурони бихьулар. Гьелъ нилъеда мадрасабахъги гӀемераб цебетӀе бихьуларо, машгитахъги нилъеда гӀемер цӀикӀкӀулел чи рихьуларо, бусурбабазда гьоркьоб гьуинлъиги бихьуларо, гӀагарлъиялда гьоркьоб вацлъиги бихьуларо. Ще? Щайгурелъидал нилъ цохӀо загьирияб динияб оболочкаялда къуллъун чӀелъ, жинда нахъасан цинги цӀарги бугеб, реццги бугеб, хасал пайдабиги ругеб гьелда, нилъ доб исламалда къуллъун чӀун иманалде инчӀого. Иманалъ абулеб ккола: «Иннамал муъминуна ихва». Гьелъ Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъеца гьеб иман цӀикӀкӀулеб рахъ цӀикӀкӀизабизе. Нилъеца нилъер гӀубудият, Аллагьасе гьабулеб лагълъи цӀикӀкӀун загьир гьабизе. Ва гьединанго нилъ рукӀине, нилъеца радал бакъанида, аврадазда, вирдазда тӀадчӀи гьабун, нилъер напс, нилъеца напсул амарат квешалдалъун амру гьабулел напсалдаса бахъун, тӀасияб напсазул стадиябазде бачулевлъун, аннапсу радияталде, ан-нафсул мутмаиннаталде ва цо-цогидал нафсазул стадияби ругел гьелде. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги киназего, бицун чӀечӀого нилъеца гьелда тӀаде кӀвар кьун тӀад хӀалтӀи гьабизе. Аллагьас Къуръаналда жанив хъвавухъе: «Валлазина жагьаду фина», гьел гӀадамайила, жиндиде улеб нухалъул жодоца цӀакъ бахъарал, «ланагьдияннагьум субулана», жинцел тӀуритӀизего тӀуритӀичӀого теларила жив лъалеб нухалдейин абун. Аллагьас нилъее киназего гьеб ризкъилъун кьеги, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.